103.1 FM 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 Authentic Mama le 103.1 FM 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 FM. Nɔviwo meyɔe wotɔ ye. Meyɔ Yehowa wotɔa vɔvɔ̃ kple dzodzo nyanya ye dze futɔwo dzi wo. Authentic Mama, le 103.1 FM, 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 FM. Xaxawo me ɖe Mawu gãe tɔ o. Meyɔe le xaxawo me ɖe Yehowa ye tɔ na ma. Meyɔ Yehowa le xaxawo me ɖe Mawu gãe tɔ o. Meyɔe le xaxawo me ɖe Yehowa ye tɔ na ma. Meyɔ Yehowa le xaxawo me ɖe Mawu gãe tɔ o. Meyɔe wotɔ ye. Meyɔ Yehowa wotɔ o. Meyɔe wotɔ ye. Meyɔ Yehowa wotɔ. Vɔvɔ̃ kple dzodzo nyanya ye dze futɔwo dzi. Meyɔe le xaxawo me ɖe Yehowa ye tɔ na ma. Meyɔ Yehowa le xaxawo me ɖe Mawu gãe tɔ o. Meyɔe le xaxawo me ɖe Yehowa ye tɔ na ma. Meyɔ Yehowa le xaxawo me ɖe Mawu gãe tɔ o. Meyɔe le xaxawo me ɖe Yehowa ye tɔ na ma. Meyɔ Yehowa le xaxawo me ɖe Mawu gãe tɔ o. Mebena meyɔe wotɔ ye. Meyɔ Yehowa wotɔ o. Nɔviwo meyɔe wotɔ ye. Meyɔ Yehowa wotɔ. Meyɔe le xaxawo me ɖe Yehowa ye tɔ na ma. Meyɔe le xaxawo me o Yehowa ye tɔ na ma. Meyɔe le xaxawo me la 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 o Yehowa ye tɔ na ma. Meyɔe wotɔ ye. Nɔviwo meyɔe wotɔ ye. Meyɔ Yehowa wotɔ. Meyɔe le xaxawo me ɖe Yehowa ye tɔ na ma. Mebena meyɔe le xaxawo me ɖe Yehowa ye tɔ na ma. Mebena meyɔe le xaxawo me ɖe Yehowa ye tɔ na ma. Meyɔe wotɔ ye. Nɔviwo meyɔe wotɔ ye. Meyɔ Yehowa wotɔ. Meyɔe le xaxawo me ɖe Yehowa ye tɔ na ma. Yehowa ye, Yehowa ye, Yehowa tɔ le menya. Mebena Yehowa ye, Yehowa ye, Yehowa tɔ le menya. Yehowa ye, Yehowa ye, Yehowa tɔ le menya. Yehowa ye, Yehowa ye, Yehowa tɔ le menya. Yehowa tɔ le menya. Yehowa tɔ le menya. Yehowa ye, Yehowa ye, Yehowa tɔ le menya. Yehowa ye, Yehowa ye, Yehowa la la lo jama wa ye, Yehowa tɔ le menya. Mebena Yehowa ye, Yehowa ye, Yehowa tɔ le menya. Yehowa ye, Yehowa ye, Yehowa tɔ le menya. Yehowa ye, Yehowa ye, Yehowa Thank you. Boba kumya, okuja mi boba. Authentic Mama, Authentic Mama, the 103.1 FM. I'm Isaac Royal Storm Dogbe. As you all know, Neho, and you know who it is. I only listen to Authentic Mama, the only authentic mama, MFM. I'm Isaac Royal Storm Dogbe. As you all know, Neho, and you know who it is. I only listen to Authentic Mama, the only authentic mama, MFR. I'm Isaac Royal Storm February. As you all know, Neho, and you know who it is. I only listen to Authentic Mama, the only authentic mama, MFA. Authentic Mama, the 103.1 FM. Ke nɔvi toɖola vavãwo medo fia na mi le afi sia afi ke miele. Miawoe zɔ va Top Radio 103.1 FM FM ƒaƒãlawo dzi miawoe le to dzi kakaka nɔvi toɖola vavãwo ke mana nanye be ele du nenyo bɔbɔbɔ kple nyadzɔdzɔwo na ƒe ŋkɔ sem live fiẽ ya. La aƒe kple gbe sia afi sia afi ke ne tsoa edo dzidzɔ nam be ele radioa dzi le Authentic Mama MFA ƒe ŋkɔ sem fifi like be yeaɖo to egbe ƒe ɖoɖoawo yi ke míetsɔ ŋkɔ na be du nenyo bɔbɔbɔ kple nyadzɔdzro wɔnawo. Na nɔviwo nanye be míedze gɔme xoxoxo tso gatɔ̃ fifi woƒo gatɔ̃ miniti bla atɔ̃ vo enyi 5:58 pm on Top Radio 103.1 FM. Abeleke ŋui to nenye be egbe ka nye memenda. Memenda ɖe sia ɖe míekɔ bɔbɔbɔ wɔnawo vena na mi le Top Radio ƒe aʋalawo dzi eya ta ga miaka su be ame sia ame ƒe radio nanɔ Top 103 ne miaka ɖo to miatɔ miavi mianɔvi the only authentic mama MFA kple Dunenyo bɔbɔbɔ show la. Míele live le Authentic Mama fan page on Facebook. Míele clear live le Authentic Mama fan page on Facebook. Ata ɖo to wɔnawo le afi ma na mi eye nakpɔ wɔna clear. Míele clear hã le Siana YouTube page dzi le Facebook. Siana YouTube page hã le live le fi ma. Mía nɔviwo katã le North America, Canada kple America vevietɔ UK kple bubuawo katã. Wo hã wole toa dzi eye wole mía ŋkɔ sem live tso Siana YouTube page dzi. Edzɔ dzi nam be miewɔ ɖeka kple fie ya be egbe hã míaka wɔe wòanyo. Eya ta mina míawɔe wòanyo. Egba line up anye abe leke ŋutɔ nenya míaxlẽ message siwo katã ŋu tsɔ ime ta xlẽ woa maxlẽ wo eye egbe hã makaxɔ message siwo text and WhatsApp message siwo le 0244 066752 0244 066752 text or WhatsApp the same line. Miaƒe social media handles wo katã míele afi ma Top Radio, míele afi ma Top FM online, míele afi ma. Eya ta le text message segment ya míele ɖoɖo ta wo text message so WhatsApp message so anɔ vavam le 0244 066752 0244 066752 text or WhatsApp line. Ne ne be yeado ha ne wò lɔlɔtɔ yeabia wò lɔlɔtɔ ta se le aƒe kple gbea ate ŋu aɖo message ɖa le afi ma. Nenema ke ne míeɖo health segment ya ma egba mana mi health tidbit aɖewo mana mi health tidbit aɖewo ele veve ɖe topic yi ke míaƒo nu tso ŋu egba míatɔ ele veve ɖe na wò kple nye ŋutɔ labe ame geɖe aɖewo le abuse enuma eya ta womenya be numa le dɔléle he ve na yewo o. Egba míaƒo nu tso enuma ŋuti esesɔ vie ma na mianya title ale topic yɛ ŋuti eya ta tɔ kɔnye be nanɔ toa dzi. Nenema ke mana nanye be nu yiwoe dzɔ le kɔsrame ƒe ta kaka míetsɔ ŋkɔ nɛ be health enuka newspaper headline segment nu yiwoe dzɔ le Ghana dukɔ me ƒe ta kaka ɖeka va ɖo le phone in segment ya ma ekema ma ʋu mɔ na wo be aɖewo susu gblɔ abe dumevi wɔ nuteƒe ene be mi katã míawɔe Ghana nanyo Ghana nayi ŋgɔ eya ta egbe ƒe line up so ma míatsɔ miawoe zɔ miawoe le to dzi eye miawoe gbo to ɖo ge hã meɖe kuku yɔ nɔviwo kabakaba na wa na wòanye be the only authentic mama emefa le mɔ dzi kabakaba mi de tsi akplawo ne míayi wɔna dzi. Akpe na mi be miele toa dzi. Míele live le Authentic Mama fan page on Facebook. Tune in Authentic Mama fan page a ne mia ame yiwo le afi ma miawoe zɔlɔ mi share videos ne mia nɔviwo invite them also to like the page and follow Authentic Mama. Miawoe zɔ bonsoir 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 bonne arrivée tout le monde. Mi katã miawoe zɔ miayi edzi. Makaƒo agbadza nogo ɖeka na mi eya woyɔ be kenka agbadza kenka eya miese ke mayi dzi kple agbadza nogo ɖeka hafi míayi dzi kple bɔbɔbɔ kple bubu aɖewo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo Listen to ye. 103.1 FM Authentic Mama. Awo dzokatɔ dzodzo nyanyanya dela Yesu ɖe gbe. My name is Dzokatɔ Isaac dzo- Storm Togo. Listen to 103.1 FM Dzokatɔ Authentic dzodzo Mama. nyanyanya dela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo. My name is Isaac Storm Togo. Listen to 103.1 FM Authentic Mama. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya dela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Adzetɔ dzodzo nyanyanya dela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya dela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Adzetɔ dzodzo nyanyanya. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. My name is Isaac Royal Storm Toby. Listen to 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 Hey Baba, wetin you dey do? Make you change one state make I get better program wey I for talk network. You no know say MFR authentic. Ok, nɔvi toɖola hododio na mi, hododio na mi. Gade minute wi ɖake tɔn tututu ele Top Radio 103.1 FM. FM FM ƒe ŋkɔsem Authentic Mama kple Dunenyo Bɔbɔbɔ wɔnawo ƒe ŋkɔsem ne le live tso 40B Royal Castle Road dzi. Míele transmitting live tso Royal Castle Road dzi le Kokomlemle, Accra. Ye ya debe maxlẽ messages aɖewo na mi, text and WhatsApp messages aɖewo 0244 066752. Ne nèɖo wò messages da text message alo WhatsApp maxlẽ na wò le 0244 066752. Ɖo message da afi ma ne maxlẽ na wò enumake. Nɔvi toɖola vavãwo, egbe nye May ƒe ŋkeke 25lia, 25th of May 2024. Míele clear live le Authentic Mama fan page on Facebook. Authentic Mama fan page on Facebook. Míele clear live le afi ma. Míele Siana YouTube page hã le North America. Siana YouTube page. Míele Top FM online le YouTube. Míele Top Radio le Facebook. Eya be míeɖo text message segment egba medi be mana mi mɔnukpɔkpɔ sugbɔ ne míate ŋu aƒo nu gakea nɔvi hafi madze text messages wo xexlẽ gɔmea medi mabia be ɖe Ghana dukɔ ɖe naɖe naɖe le dzɔdzɔ ɖe mía dzia medi be ma madze agbagba ma moderate nye ƒe nya yi na do tso nu me nam because sometimes ne nekpɔ aɖewo kakaka manya leke na agblɔ tso Ghana dukɔ ya ŋuti o. Mebe mabia se be ɖe Ghana dukɔ ɖe ele be madze agbagba malé ŋku ɖe nye ƒe enya yi ke ado tso nu me because aɖewoa ye ya aɖewoa nakpɔe be frustration awɔe be enya yi ke mele be míagblɔ kura po míagblɔ gakea ɖome mabia be ɖe Ghana dukɔ ɖe míele serious fifi la ya abe dukɔ blibo ene xɔ ƒe 70 kple dzivɔa míele serious fifia toɖola vavãwo babia ma meti be nabu tame tso ŋu le afi ne le ŋkɔnye sem tso fi ya be ɖe Ghana dukɔ ɖe mi menye leke makɔe aƒoƒui ne miase me na mo mele bia kple susu aɖe ta edukɔkplɔlawo míaƒe edukɔkplɔlawo ɖe wo wole agba eye wole nu kpɔm aleke dukɔ le yiyi aleke dukɔ me la wole kpɔmɔa alo I don't know. In fact, frustration a ne wòva le Ghana tɔwo le gbegbea menye nakpe be ne wobe nu yi ke wu dzia enue gblɔnɛ alo me nene wogblɔa ne enu ɖe wu dzia enu koe gblɔnɛ eya ta nua bia wu dzi na nye ɖeka ya boŋ nye menya be miawo hã ebia wu dzi na mi o eya nye be míaƒe mɔwo Ghana ƒe mɔdodowo emɔ yiwo dzi míezɔna míaƒe main roads wo link roads wo kple tɔ katã. In fact, menya ka magblɔ be wole correct fifi 100% míaƒo asikpe le be ɖe dziɖuɖua alo dukplɔhawo alo dukplɔlawo dze agbagba fifi alo le dɔ ɖe wɔ wobe abe leke ŋutɔ gblɔ be ne exchange rate a ebe nu ka ne fundamentals are weak a exchange rate will expose you. The same thing, rain is exposing Ghana, our roads. So rain is exposing how Ghana is. The conditions of our roads in Ghana, rain is exposing them. When the fundamentals are weaker, exchange rate to expose them. In the same way, the same thing is happening now. The road sector. In fact, only few rains yo jejaja so go miele echi medom ya echi jaja medom kakia. In fact, echi deka veton yo ja kosra deka eve yo va yi kple egbeto a. Akpebe, I don't know, be miele ready na efe ya mefe chio. Today, that is going to be the topic for the day. Eya ta mino jajara do, mino tame bube de Ghana de, miele ready na rainy season eke gbo fifia. That is the question for today, and that is the topic we are going to talk about. Are we ready as a country for the rainy season ahead of us? Are we ready? Only few rains here has exposed the whole country in terms of our roads. But before even the main topic here, egba the frustration eke na me melenu pocho onu ya onyebe. Maybe mabia Minister for Roads and Highways, the new one. Old one ever ihoho me menye nu ka wo. New one ever. Mekpo be chale tepe de ka vado. Kea. Maybe mabia be our leaders are. Minister alo ministers wo, ame yiwo apply na alo tona Michel Camp ƒe mɔ ya from Ashiaman, from motorway, off the motorway, from China Mall up to nuka Michel Camp, Mataheko, nuka Afariwa kple tɔma ɖe, míaƒe ministers wo ɖe, do they apply that road? I don't know if they do apply that road. Today, the frustration is too much for me. Michel come from China Mall, from motorway, off the motorway. Immediately, let me off the motorway, koyina, beyina, Afariwa, eyina, Michel Camp, eyina, Mataheko, Kakasuna number 1, which is all within Kpone Katamanso district. Alo Municipal Assembly, Kpone Katamanso. I don't know. The DC of Kpone Katamanso Municipal Assembly, the MP for Kpone Katamanso, who is my friend. I don't know. In fact, it's too bad. It's too bad. I don't know. But even apart from the MCE for Kpone Katamanso and also the MP for Kpone Katamanso, what about the presidency? What about the management of the country in total? Our president, road minister, so they. I don't know. I don't know. Be voa. Akpobe, that place is a military zone. Michel Camp Road is a military zone. Anything can happen at any time, and they'll call on the military. Be ale. Emo kaji wa zope aba yi. Ava aba aba a maintain peace and order na me. Michel Camp Road from Ashama Runabout, from Timber Market, Ashama Timber Market, off the road, Kakabado, Enuka, Af, Enuka, how are you? Mataheko, Afienya. In fact, I don't know how to describe the road anymore. Miato, meanwhile, Afumanye military zone, and also Afuma MPs, Adokle, Nuka, and ministers Adogo ha, Menyabe, Honorable Peter Amewu lives around that area. I don't know, because when they are passing, Kobayina, don't wanna serenta, Motoke anongono, why yi pak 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 pak, Kakemia mesosode. And even nova yina play a speed mount, they expect, but they road users, so other road users, so me and na more you don't even me get a pothole so ma, alo manhole so ma. Afi ministers will be passing by with motorcade and siren. Is it not too bad? Look at how long me and no do koya meko common roads ko me atenwa zoji edole me wuhoho enu kata hwasi o metale nu drumu le du common. I'm do 3 mil square a day because of the hard economy already. But what about the roads? At least me a zomo de de jia yasima aba plenu hwasi o aba do de. So leke wo minister for roads and highways. We were told from the beginning of this year, when former finance minister went to parliament and said this year they are going to patch roads. They are not going to construct roads because we know Ghana don't have any money. But actually they promised that they are going to patch roads. So where are they patching? Where are they patching so far? We are getting to rainy season. Where are they patching? Which roads are they patching? Fika wo le emova kpakao alo amo akpakao lafo area kao le patching. Eke medo mia mia gbo hadel. Eba bi aba glow because eno bi a glow. No o makata construct e mode o mi patch ya. Leke wo Ghana ko mi ano ga gblede e mode kan e mokwi de ka wa tan gblend gazi nezi aton. Hafi mo krapo na vanyo. Emole getting spoiled vide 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 emole gbegble edo vide gede mome ole po wanu po kaka wabazu manhole kaka ka wabazu at like off total off crapo leketa Ghana omenya renovation we sadeke wowo enade le gbegble mi a renovate enua mi a trust lombe no makaba gble peti o kake Ghana will leave the thing until ever crack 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 crack. I don't know that habit say Ghana me have a mele good oh. And we continue to be crying, the economy is hard, we don't have money and things. When we are spending money on roads, one road 3-4 times, something we can just spend maybe 200 cedis or 100 cedis to patch a road, we will leave it until. No, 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 no. It's too bad. Like me ano to call ya me. Minister for Roads and Highway, Nene Lenkonye Sema, Michelle Campe Moma from Achama Timber Market. Kaka all the way to Afienya. Ne mie tuajia, ekema mie de kuku na mi. No me tuajia, we are alerting you. But that a moma, make a nye mo fifio. You can be on that road 2 hours, 3 hours from your house. Even before you get to the motorway, it will take you 3 hours. For what reason? But that road, it lead to Volta region, it lead to Eastern region. Ta, look at what Homa will patch, a patch in the denamio. Look at how will patch in the denamonamio. Ever let too much. 50 middle rainy season. Egbe yaja. On them, Michelle can more magia. Over 1.5 hours. Melemoji, I need to pass by Lungu Lungu or something before I'll be able to get to work. Lekejo. Emo within 5 minutes. 11 and off that road, I get a motorway here. You spend 2 hours, working hours, 2 hours being in traffic. Just because of, I don't want to use some words. Oh, is it not too bad? It's too bad, eh? It's too bad. And it's becoming too much for Ghanaians to bear. Abaleke, is it Makpo, Bishop, New York Blobede, we shouldn't take Ghanaians for granted, their patience for granted. Yes. No. I let too much. And no say I no like a bad already like the comment. And no kata basa a dollar more economy is so bad already. But at least patch the small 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 pa and no ka potholes na me. Ne mi ato no jizo anu yi yaba no mi ape no kwasi opla no dudu go ha mi a like it. Kake just like that ko mi annoying ko. We don't know what is happening. What is, oh God, it is too bad. Mi ato Ghana to ne mi ape presidency ole mi ankosema. Michelle Cam Road ma akonku the one now Minister for Roads and Highways akonkuma because a major road leading to Volta region and to Eastern region. We can't ignore the road, ignore the road for so long like that. Now that we entered rainy season, look, come and go there and see what is happening on the way. How can we spend 2 hours a road that take you only 5-minute drive to get to motorway? But you spend 2 hours, 2.5 hours, 4 hours. No. I'm calling on the Minister for Roads and Highway. If he's listening to me, please. This one is a passionate appeal I'm making. Because you are making life bearable for us, those who are living there. No, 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 it's too much. Every time you have done late, just because of the road, not because of anything, just because of the road. How? Nene gbona the same, nene yina the same thing. Nene gbona the same thing. Even Sunday. So from Monday to Monday, traffic on Michelle Camp Afara Road. Monday to Monday, even Sunday. Nemenya for early 6:30, 5:30. I no late after I church, huh? Then no ka wo mi le the comment, no ka le jojo. And no to be a vem na be mele. I dedicate this small time to talk about it because we are frustrated there. Those who are living around those areas, we are frustrated. We don't know what to do. Okay, obe ne de la Yesu de gba dzokatɔwo katã woadzo nyanyanyanya woƒo ga de miniti bla eve vɔ andre tututu 6:27 pm on Top Radio 103.1 FM. Doe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Mia me ne nye fifia hafi ne va trɔ mɔ da ɖe afia ekema woe zɔ le Authentic Mama MFA ƒe ŋkɔ sem ke míedze wɔna gɔme tso ga atɔ̃ ke woƒo ga ade miniti blaeve vɔ adre tututu. Miawoe zɔ text and WhatsApp messages wo nanu vavam le 0244 066752 0244 066752. Maxlẽ ɖewo yiwo va xoxo ebe danye mefa eh, medi eh, ewoe le dɔ dzi mawo ne yra o ŋkɔ mele ŋuti o akpe wo hã tɔ ata va maxlẽ wo katã na mi le ɣeyiɣi nyuietɔ dzi ke nanɔ vavam le 0244 066752 0244 066752. MFA, good evening. I drove from Ho to Afienya 145 minutes and I stuck in traffic from Afienya to Timber Market 2 hours, which is very, very bad. Medeku, add your name to the message so I'll know who. Add your name to the message. Nemanya, amede le gbɔgblɔ be yetso ho, yezɔ mɔ yi ho, eye ye ye ku enu ya 1 hour 45 minutes from Ho to Accra. Ye va do Afienya, Afienya from Afienya Timber Market. After yaba do Afienya from Afienya to Timber Market, after get on the motorway, it took the person 2 hours, 2 very hot hours from Afienya to Timber Market, which supposed to take even 5 minutes. 5 minutes is too much. 3 minutes. Newton to Lashibi, eya do message mother. It is so bad. Ye fifia, nye menya be Ashaiman drivers o kata do do ame yi wonye drivers o he le mɔ ma zoa do wɔ na ɖe ɖe mia dzi o ame aɖeke mele nu ƒo hã o mi katã mi le potholes wɔme dzi ame aɖeke mele nu ƒo. Ekeke doe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Nene tso Ashaiman from Ashaiman roundabout coming to Ashaiman main town, Ashaiman roundabout, even Ashaiman Municipal Assembly in opposite, even in front of them, opposite tututu a pothole so gbogbogbogbo hafi DC ya a a kef a a a ben ayi assembly ma ele be wa je potholes, if I can count, about 10 or 15 in front of the Ashaiman Municipal Assembly, immediately in front of Ashaiman Municipal Assembly, hafi na curve to main road from Timber roundabout ben ya gede Ashaiman Municipal Assembly ma, I can count 10 potholes, serious one, dangerous one, just in front of them. Assembly is sitting down there, DCE is sitting down there, town and country plan, they are all there. Taking money every month. I don't know what they are doing. Nyemenya no katututu eleji yo. Then from they are in front of the assembly, Ashaiman Municipal Assembly. Abado traffic light. Maybe traffic light, Ashaiman traffic light, the first one, second one, third one. Up in the main station. Ah, in fact, hey, Chija, egbe like this. I don't know how it is. I don't know. Ashaiman ƒe mɔ katã etsoa meyi from Ashaiman nyimeka da fún makpɔ be o ma yi Ashaiman makpɔ nu ya Ashaiman traffic light to Zenu Zenu Atadeka. In fact, I don't know Ghana nade le dzɔdzɔ ɖe dukɔ dzi. I don't know. I really don't know. I don't know. Nade le dzɔdzɔ ɖe dukɔ ya dzi. Mawu koe na ve mía nu. Ta egawo tax kple tɔwo ɖe fi nu ka nu ka mi kɔ le wɔwɔ. Afi ame aɖe mía yi hospital kura po ɖe menye mɔ dzi woazɔ akɔ drivers woakɔ amie de to ambulance me alo taxi me whatever akɔ yi hospital a ne mɔ menyo o de. Leke wòava ɖo hospital le kura gɔ̃ hã. Top Radio va kɔ ɖe. Edefu, edefu, enye nublanunya. Hey, abe, good evening, Sister Emefa. I want to use this opportunity to greet my loved ones, Eric Avonyo, Promise Pogo, Oga, Koku, Ashiga, Bless, Anna, Ansa, and United Voter Youth Organization members, Okata, Le Kanichi Zongo Junction, coming from Pogo, Goswe, Odoko, Fisher, Odoko. Okay, thank you so much. Akpe, Legbedona, Nonoto. Good evening, Sister Emefa. Eyacho, Togbe Okai, Deborah, Togbe Okai, Deborah, meŋlɔ be nenye gbãtɔ alo velia meŋlɔ be yaka Tɔgbe Okai Debra etso Abutia Teti woƒe sub chief ɖeka ma medo fia yi na o Tɔgbe Okai Debra Abutia Teti tɔwo ƒe sub chief dometɔ ɖeka medo fia yi na o akpe kakaka be ele toa hã dzi na mi nɔvi toɖolawo. Ɖo wo messages wo ɖa ne maxlẽ messages wo na o. Ne nenye driver le ŋkɔnye sem. Ɖoe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Ne nenye driver le ŋkɔnye sem ke ne tona a Michel kan ƒe mɔ ma from Ashama to mi Matayeko Afienya kple tɔwoa nana mianya nenye be nye le alakpa da maybe nye me nye le alakpa da o so ne miana manya ame yiwo le Ashama xe le ʋuku le Ashama tawa kɔ le yi mina mianya miaƒe gologuiwo katã leke etsi ŋkeke ve yiwo tsi dza ɖe leke wòkɔ le miaƒe teƒewo le mia kple miaƒe mɔ ƒe nyawo miana mianya le phone in segment me eya ta minɔ afi ma ko ne ye ya de ko ma ʋu mɔ na mi toɖola vavawo. Text and WhatsApp message will be coming on 0244 066752, 0244 066752. Ma xlẽ wo katã na mi ne messages wo va koa ma adzegbagba axlẽ wo katã na mi. Miawoe le to dzi woyɔm be Authentic Mama. Míayi dzi kple bɔbɔbɔ nungo míeƒo agbadza Hey gbe Baba, esugbɔ. wetin you dey do? Make you change Shakara station, make I hear proper program for Top FM. You no know say MFA dey on MFA Authentic Mama, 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 Mama. Okay, Mano Nanyebe Miele Click Live Authentic Mama fan page on Facebook. So you can go there, see the program or watch the program, and also share the videos, like the page, and follow us. Miele Live le Siana YouTube page, aha, Jile North America. Miedo gbenemia no vi katanya veto yodo atomi every Saturday. So lefika le North America, yo le UK pete akpe miawe le toji. Minami message na mi anyabe miele kple ne mia ayi wɔna dzi toɖola vavawo se haya ɖa tso tavie ƒe deme bɔbɔbɔ group tɔƒe. Authentic Mama, the one Authentic Mama, the 103.1 FM. FM. Ɖoe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Akeke. Ɖoe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Authentic Mama, the 103.1 FM. Top Radio bá kọ rẹ̀. Top Radio bá kọ rẹ̀. Authentic Mama, the 103.1. Top Radio bá kọ rẹ̀. Hey Baba, wetin you dey do? Make you change Shakara state make I hear from you. No know say MFA MFA authentic. Authentic Mama, the 103.5 Radio Katamele. Ele beat, yes, yeah. Listen to the beat. Listen to the beat. Po, seda, sebi, seda, seda. Te, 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 ko, ma, se, de, nye, ko, be. Aha. Enye ya mano hajijiji ko va se de nye kugbe. Je, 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 ko va se de nye kugbe. Nye ya mano hajiji. Nye ya mano hajiji. Nye ya mano hajijiji ko va se de. Nye ya mano hajiji. Nye ya mano hajiji. Nye ya mano hajijiji ko. Beat meseie ɖa ne nase ha ɖa. Awo mele venye o. Si ne wɔ ɖe ŋunye nye megblɔ nya ɖeke o. Mekabui be mele venye o. Hi guys, my name is Dr. Alime, alime, afi yi wo bɔbɔ le ma, alime na me. Aha. Nekple woƒe lɔlɔ ye ama vɔ o. Mese veve ɖe ta wo ta. Mese veve ɖe ta wo ta. Nye kple woƒe lɔlɔ ye ama vɔ o. Nye kple woƒe lɔlɔ ye ama vɔ o. Midza nu nyo ɖo ɖe dziƒo. Afi si fiafitɔ mefia nu le na wo eye gbagbladza meɖua nu le na wo. Awo. Mese veve. Odo teti ƒo afi si gbɔgblɔ dza meɖoa nu le na o eye fiafioa mefia nu le na o. Enye tofloko. Aɖakume se ha ƒe nyagbewo. Eye fiafio hã mefia nu le na o. Enye tofloko. Miatɔ nɔvi Ghana dukɔ, America particular, Canada tɔ, ame yiwo le UK, Saudi Arabia, Kuwait kple tɔwo mi le ŋkɔnye sem mebe akpe na mi, akpe na mi all over the world. Ame sia ame ke le kpɔnye tso Siana YouTube page dzi, thank you so much wherever you are watching from. Also, míele Authentic Mama Fan page on Facebook. Akpe na mi vavalawo katã míele live eye Top FM online YouTube, Top FM online on YouTube hã le afi ma. Top Radio on Facebook also is there. Mia ase eye miakpɔ mi akpɔ wɔnawo se wɔnawo katã na mi. Akpe na mi toɖolawo 6:55 p.m. gade minute 55 tututu ele Dzonenyo Bɔbɔbɔ show kple Authentic Mama emefa ƒe nkɔsɛm live so 40B Royal Castle Road adzi Koko Mlemle Accra Ghana. Miawoe zɔ miawoe le dzi in case be fifia hafi ne ba tune in a ene va trɔ mɔ da ɖe Top Radio ƒe aʋalawo dzi a miawoe zɔ lɔ ele Authentic Mama emefa kple Dzonenyo Bɔbɔbɔ wɔnawo ƒe nkɔsɛm. It is time be miayi phone in eh, nuka miawɔ enu yiwoe dzɔ newspaper headline segment nu yiwoe dzɔ ƒe takaka ɖeka eve aɖewo na me. Ekema then the main topic for the day a miaƒo nu tso ŋu. Nɔvi toɖolawo woƒe comments-wo messages wo ame yiwo le Authentic Mama Fan page dzi ame yiwo le Sinai Siana YouTube page dzi mina mi comment le afi ma ne na enya yi gblɔm míele egbe ƒe topic be ɖe abe aleke dziɖuɖua ƒe dukplɔla ƒe kpeɖeŋutɔ gblɔe va yi sometime some years ago be if the fundamentals are weak, the exchange rate will expose you. Ah. Now it is like opposite saying. Opposite saying, but the rain is also exposing the bad nature of our roads in the country. Opposite saying, akwe. Enya geɖewo ya ta be míalé nu míalé ŋku ɖe míaƒe nu nu yiwo dɔna le alo nyagbe yiwo dɔna le míaƒe nu eye kakaka gba trɔ va na mí elabe ne da bɔl kɔƒu gli. Eye bɔla a bounce back to you a, it's just like that our way. So we need to be careful sometimes. Ne míele opposition alo míele ruling a, míanya leke míaƒo nu so that ne neva ɖo enu ya ŋgɔa, enyawo katã mava nɔ backing alo bouncing back to you. Now country alo dukɔ ya, all our fundamentals are weak, including the economy. Not forgetting around our roads, míaƒe mɔwo fundamentals katã le weak, and the rain is exposing all of us now. The rain is exposing the bad nature of our roads. Minister for Roads and Highways, Afisafie Kenela, I salute you. You just came not quite long ago, but I know you have a lot. You know the job already, so you need to put your feet down. We are in the year of patching roads, not constructing or something. We are, they said, former finance minister be this year, what patch roads so what fill in the fe onye potholes, manholes, so le miaƒe mɔ dzi. Mele babia be ɖe miaƒe area yiwo miele ne mieyɔ mɔ mi na manya be wole patching roads wole miaƒe potholes so patch na mi le miaƒe area. Ye no le wɔ mi na mianya miada kpe na wo, no mele wɔ hã mi na mianya miado wli ɖo ta because eya ta yewo le afi ma ɖo. Nɔvi toɖolawo, etsivi yiwo dze dzadza, we are now getting to the main rainy season. Top Radio va kɔ ɖe. From next month going, June, July, August month, etsi, heavy rain so, and the weather forecast is only nana mi le nyanya be we should get ready because we are going to be getting this heavy, windy and storm rains all over. Abeleke gbetɔ he dza, edza le gbegbe. Ne ne kpɔ mɔwo dzia, menya miatɔ, enya miaƒe mɔ ya de. There is, we can't say anything about it, crap. Leke wòle mia gbɔ e, etsia ɖe leke wòle exposing the roads wole fi ma, potholes, manholes o, alo dziɖuɖuawo le patching the roads around your areas. The only area ke menya fifie mate ŋu agblɔ nye Teshi. In fact, Teshi tɔwoa, because wowɔ demonstration, serious one, two, three times va yia, wole tema, nka, Teshi ƒe mɔ katã, from Teshi ƒe mɔ gologio katã wole wɔ. Teshi Mobile to Teshi Shublel, wole asphalt there. In between roads, so katã le Teshi area, so Spintex Road, mekpɔ be wole mɔ mawo patch, metɔ afi ma mekpɔ be wole yewo wɔ. Gake what about the rest of the areas? So, teƒe susɔewo ɖe, ɖewomahi miawo mele wli do. Ashiamatɔwo, Ashiama taxi drivers, trɔtrɔ drivers, so even private drivers, so cars, so katã ɖe, ɖe wole mi de egoma. Can't you shout and make noise a bit? Be woava trɔ ŋkume ɖe mia gbɔ wa? Ashiamatɔwo paa. I'm surprised. For the past almost 8 years, getting 7 years now, Ashiamatɔwo drivers were demonstration the car kume ɖo ŋku wɔ. Only one. I don't know why. Meanwhile, Ashama ƒe mɔ katã le so terrible. I don't know what is happening to the drivers and taxi owners and drivers and whatever in Ashama. Oma organize demonstration wa. Oma do wa. Traffic light to atadeka zenu kple tɔyo. Ele bad. Top Radio va kɔ ɖe. Even the main station from a traffic light to the main station, Kufuor station area, katã menye nuvio kaka kɔ yi Adjei Kojo, kɔ yi under bridge. Under bridge. Kɔ yi fún ma pete Klagon side do katã. I don't know. Oma wɔ noise wa. Elabe dziɖuɖua noise ko die ne noise meva wa ma wɔ naɖeke na mi o ma trɔ ŋku ɖe mia gbɔ gake maybe ne mi le eme zɔ o nyo na mi kɔ mia ɖo to nuƒoa ele mia gbɔ, but enye ya menyo nam kura o. Afi yiwo to me le kple ʋua, everyday miaƒle spare tire kple nu yiwoa. In fact, miaƒe shocks wo katã ŋutsɔkɔ mewɔ dolly shocks gake ya because of the nature of our roads, ah, I have to go and back shocks again. For what reason? How many times within 3 months owners want to changings woƒe shocks kple tɔyo? Ele too bad. Nɔvi toɖolawo, 7 o'clock exactly, gandre tututu akpebe le toa dzi. Authentic Mama amefa ƒe Top ŋkɔsɔnu la. Radio va kɔ ɖe. Míayi dzi kple newspaper headline segment ne yewoe dze le kɔsra me. Egba woma ƒo nu tso nu gbogbo aɖeke ŋu, nu wɔme etɔ̃ pɛ ko me le nu ƒo tso ŋu. The first one enye EC limited registration exercise yi ke Electoral Commission hele wɔwɔ all over the country a, be ame yiwo mia vi yiwo xɔ ƒe wuienyi kɔ yie woayi ava ŋlɔ ŋkɔ kple ame yiwo meŋlɔ ŋkɔ o miayi ava ŋlɔ ŋkɔa be miawo hã miakpɔ gome le akɔdada yi ke gbɔ December 7 ma. Woka ena 2 days extension. Woka na 2 days extension. First a ebe 21 days ko take kake for now a individuals, political parties, organization, opinion leaders aɖewo and various political parties, so small ones kple big ones, so katã wole calling for extension. And so far, míese be EC a ena 2 days extension of the limited registration exercise abena ka yi dzi for 2 days. Eya ta ne viwo meva register haɖe oa, meɖe kuku na wòayi ava register elabe akɔ yi míada. Doe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. December 7 ƒe akɔdada ŋkubia ƒe nya ye. Ne nedi be agbea ne ka nyo na woa, ekema hiã be nava da akɔ na ame aɖe elabe nekpɔ ame yiwo va yi kple ame yiwo le ƒe agbenɔnɔwo. Ese ele kpɔm aleke edɔ le wuwò loo aleke nèɖo ƒo le gaƒoƒo ya me eƒe yiwo va yi aleke nèɖo ƒo va yi le ƒe ame dziɖuɖu bubuwo ƒe e kpɔkplɔ te aleke nuwo le nyonyo aleke ga aleke mɔ kɔdzi kple nyawo katã lea ame yiwo import na nu va dukɔ me kple tɔ ne miekɔ comparison miatso miekpɔa akɔ yi ke gbɔa ehiã be ame sia ame nada akɔ eya ta mina mia viwo katã naƒu du woava ŋlɔ ŋkɔ meka nu be yia yi ma da o. It is your civil right to vote, so go out there ne naba register so that you be ready to vote December 7, because December 7 ƒe akɔdada ne ma yi wa ago ƒe nya wòanye elabe dukɔ ƒe ŋgɔyiyia. Doe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Ghana dukɔ ƒe ŋgɔyiyia eku ɖe akɔ yi ke míada ŋu tso yi ke gbɔ ŋu eya ta ehiã be ame sia ame natso dzo le eme. Mía nɔviwo ame aɖewo be yewo maka da akɔ o elabe yewo da akɔ yewo mekpɔ viɖe aɖeke le mɔ míatɔwo ne mede kura tɔ le west wu biam be nu katã me nu si gbe ne meda akɔ kura wa then it is west elabe kafra ne wo meda akɔ o ame bubu aɖewo va tia ame ke yewo susu be nyo na yewo ke edɔ va le wo abe leke dɔ le wo fifia ewoe ŋutɔ na kpɔe akpɔ be wɔ mistake. Eya ta hiã dukɔmevi ɖe sia ɖe ƒe dɔdeasi civil right is for you to vote. Eya ta ame yiwo le gbɔgblɔ be o I won't vote, I won't vote, you have the right to vote. It is your duty, civil duty be na yi a register eye na da akɔ na tia ame ke woe ŋutɔ ne susu be anyo akplɔ dukɔ ya be ɖe ne amie va ɖe menye ga gbɔ kɔkɔ ve na gbe be sista afi ba xɔ ga ya o gake boŋ ɖe edukɔ me na nyo ne mi le petrol dze 14 cedis fifie 15 cedis fifia. Doe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Eƒe ɖeka gbɔa míegbɔ gbe 20 cedis eya di ne la ame aɖewo va yia míedze ɛ ɛ nuka ame aɖewo dze 9 cedis 10 cedis kple tɔwo wole wuli do fifia eɖo 15 cedis. Compare na kpɔe ɖa. Eya ta ehiã be ame sia ame naŋlɔ ŋkɔ eya ta esia eka na 2 days 2 days extension be amewo ayi ava ŋlɔ ŋkɔ ne 2 days enya vɔ ko eya vɔ ma ame aɖewoa woŋlɔ ŋkɔ le aƒe isi kagbɔ bubu wɔgbe aʋu register be miayi ava wɔ transfer kple tɔ ne oɖo dzi hã miana mianya ne ne oɖo dzia ne nenye aƒe na yia na yi aƒe nenye aƒe ne wɔ le ne bi awɔe yaba gbogbo kɔe tsɔ aƒe kɔ va fia awɔe ne ame sia ame nakpɔ gome ada akɔ elabe akɔ eke gbɔa nɔvi ŋku bia nya ƒe nya ne ne di be viwo agbe ni nyo nɛ ewoe ŋutɔ ate ŋu aɖu nu zi eve zi etɔ̃ ele be nada akɔ le December 7th ne ne yi nuƒleƒe le asime wobe tomatoes ɖeka 5 cedis fifi la ya. Top Radio va kɔ ɖe. Ne enyo be nada akɔ le ma da akɔ wo ŋutɔ na nabia ɖokui o ne nava nɔ tomato ɖeka ƒle 5 cedis egboɖoɖo gbe ɖeka anyi 10 cedis ne edzi vi ame etɔ̃ ame ene ne naƒle tomatoes ɖeka 10 cedis ame ne ne ƒle gbe gbɔ akɔ ƒo dede tsi mi aɖu kɔa wo ŋutɔ akpɔe. Eya ta ame sia ame nawɔ susu be yeada akɔ meka nu be yi ma da akɔ o ada akɔ elabe ewoe na tia ame ke ne susu be anyo ne wòva zi dzia dukɔme na nyo enu na bɔbɔ enu na nyo eviwo na yi suku nyuie nata ƒle nu aɖu ate ŋu axe electricity bill, water bill kple tɔwo ɛɛ woe ŋutɔ nakpɔ me ɖa akpe. Eya ta eya nye nyadzɔdzɔ gbãtɔ be extension of the limited registration exercise a woka na 2 days more ne nayi nava ŋlɔ ŋkɔ. Enyadzɔdzɔ velia nye ŋutsua míese be míaƒe dukplɔla eyi Kumasi ŋutsɔ ɖe. Va wɔ assignment aɖewo eyi me wotrɔ gbɔa eƒe convoy-a eva kpɔ afɔku. Eƒe convoy ame yiwo nɔ ŋgɔ nɛ kple ʋu gbogbo yiwo nɔ ŋgɔa. Ɖoe kpɔ, Top Radio va kɔ ɖe. Eʋu gbogbo yiwo nɔ ŋgɔ ne president va yia, eʋu gbogbo yiwo nɔ ŋgɔ nɛa, wo dometɔ aɖewo va kpɔ afɔku ŋutsɔ le Kumasi mɔ dzi eyime wonɔ du ƒu atraɖitɔe. Ame aɖewo le biabia be eyime xe wole du ƒuma kafra womenya nukae dzɔ eʋu aɖewo va kpɔ afɔku eye driver ɖeka etrɔ megbe. Enya ma míevɔ̃ eyime míesea míesi be mía dukplɔla hã ɖo le eme. Amewo vɔ̃ kakaka gake Mawu ƒe amenuveve dukplɔla ya metɔ anyigba o, eto dzime. Ke eƒe kplɔlawoe tɔ anyigba kple ʋu. Eye ne kplɔla to dzime xe mia miele ʋu ku kafra kafra lɔ abe mieyi va wɔ program hã xoxo gbɔna. Nu ka ganye du woanu ƒoƒu kakaka ko amegbetɔ mabue abu tame be ye le ʋua ku o. Ame mi kue la amie to dzime. Ya wò nèle anyigba to kple mɔ manyomanyoa ya nèle du ƒu. Fika yie? Afike nàyia afima nàyi. Elabe sometimes míekpɔna convoy-wo ne míekpɔ leke woƒua du adi be woatutu drivers yiwo le mɔ dzi kura ƒuŋgbea, enye nublanuinya. Enye nublanuinya. Mieva wɔ program atrɔ gbɔ, menye be zongo mieyi, mietsi megbe o, mieva wɔe gbɔ. Nu kae ka nye du xɔa nu ƒoƒu kakaka ava kpɔ afɔku nene? Ne nèkpɔ ʋua ƒe gbegblẽa, akpɔe be wole du dzi ale gbegbe. Anye kpɔɖeŋu na wo katã, anye kpɔɖeŋu na mí katã. Ke míedo baba ne driver ƒe ƒometɔwo kple srɔ̃ kple ɖeviwo katã. Gake na nye kpɔɖeŋu na mi katã. Eya nye nyadzɔdzɔ evelia. Ke nyemedi be ame aɖeke naƒo nu tso nya ma ŋu o, elabe menye eya ŋu míegbɔ nu ƒo gbe tso egbe o. Enyadzɔdzɔ wònyo, eya ta mele ta kam na wò. Enyadzɔdzɔ mamlɛlia nye, mia ŋutɔ mienya etsi dze asi alo etsi de asi dzadza me. Etsi de asi dzadza me. Míele gege ɖe etsidzawɔe eye etsi de asi dzadza me. Ne míelé ŋku ɖe etsidzadza yiwo dze egɔmea, míakpɔe be etsiawo mevana kple adza ko le ŋutifafa me o. Etsie dzana kple ŋusẽ kple aya kpakple dzigbegbe, dziɖegbe kaɖiwo anɔ ɖiɖim alo anɔ keklẽm. Wole nana míele weather forecast tɔwo le nana míele nyanya be. Ɖoe kpɔ, Top Radio va kɔ ɖe. Etsi yi ke tɔwo le megbe gbɔa, ezo ŋgo míele gege ɖe eme. Commodities koe ya wole wɔwɔ gakea egblẽ nu gbogbo gɔ̃ hã le dukɔ me xoxo. Ele nu gblẽ le teƒeteƒewo xoxo. Ŋutsɔ tɔe va dza emiekpɔ mɔ dzi 37 cantonment kasua mɔ dzi kple tɔwo Ashama kple teƒe vovovovowoa, atiwo mu ƒu ʋuwo dzi, billboards yiwo wotu ɖe mɔwo dzi woɖe wokɔ le advert wɔa, emu ƒu ʋuwo dzi, emu ƒu anyigba basabasabasa as commodities. Ye wonye commodities wo ma elabe zongo we are getting to the main raining season. Commodities ma and look at the things ye dzɔ. Kpɔ nu mawoe dzɔ ɖa. Wole nana míele nyanya be mía alé ŋku ɖe mía ɖokuiwo ŋu especially those who are living in the flooding alo flood areas woa ne mia take precautions, mianɔ careful, mialé ŋku ɖe mia ɖokuiwo, mia viwo ŋuti. Ne tsi gbɔa, ne nèkpɔ alo nèse weather forecast le TV, radio dzi. Ɖoe kpɔ, Top Radio va kɔ ɖe. Be etsi gbɔ kple aya, nɔvinye, ne nua mehiã kakaka ko bubra ƒeme ne nɔnɔ agbe, enyo wu nàva ku ɖe mɔ dzi. Ne nua mehiã kakaka be nàyi godoo ko bubra ƒeme, etsi ne dza vɔ ne nàyi. Elabe mènya be nukae nava dzɔ le mɔ dzi o, atie nadze o, aƒu dziwò o, billboards o ava mu dze dziwò o, potholes me ʋua ava ge ɖo miadze ye o, gɔta me ye o, mènya o. Eyata agbea ele vevie ɖe wu enu aɖewo. Enya ame koɖe ɖeko nye dzi. Even dɔme hã, ne menya nya be tsi gbɔ sesẽ kple tɔwo xe mese nuya, nyematsɔ wo adze anyi o. Matɔ wòawɔ vɔ elabe agbea hiã wu. Ne wonyam hã, Mawu ta míaɖu nu godoo. Ẽ, agbea ɖeka koe. Agbe ka didi ame ŋutɔ henɛ. Ne nèdi be agbea nanyo na didi na wòa, ewòe ŋutɔ nawɔe wòanyo na wò nene. Eya ta wole gbɔgblɔ be ame sia ame nanɔ getting ready, especially ame yiwo le flooding areas, flood areas wo, kasuamɔtɔ yiwo, ame yiwo le afii, ame yiwo le afii kple tɔwo, gɔta to kple tɔwo, amikpɔ mia ɖokuiwo dzi, midze mia ɖokuiwo dzra ɖo afi yi miadze yiyia, miadze yiyi. Ɖoe kpɔ, Top Radio va kɔ ɖe. Elabe wole gbɔgblɔ be etsia ŋutɔŋutɔ le megbe gbɔ zɔ kple aya kple tendawo, dziɖegbewo, eya ta ame sia ame nakpɔ eɖokui dzi. Míaƒe aƒeme ƒe wiring, electricals-wo, ne nèbe yeado le aƒemea, ne fridge-a, ne wòwɔ nu ya kaka, nàte tsi. Ne miebe yewo do ami na miatsi plugs-wo katã nyuie be etsi alo edzo ɖeke mava elabe ne tender estrike-a mia ŋutɔ mienya enana edzo bina. Eya ta fire service tɔwo le gbɔgblɔ be ne naɖe sigbe miayɔ yewo. Is it 911 alo 119? Wo dometɔ mi ɖeka. Emergency line ya miayɔ nenye be miele afi aɖe naɖe dzɔ sigbe ko miayɔ ne woava kpe ɖe fire service tɔwo woava kpe ɖe mia ŋuti. Gake mia ŋutɔ mienya Ghana ƒe nya. Kafie woava ɖo gbɔwòa, wò ya nèdzo xoxo elabe kasia emɔ yi ke dzi woato va ɖo gbɔwòa, wò ŋutɔ nènya xoxo. Eɖo kura xoxo, eɖo tɔgbuiwo gbɔ xoxo kple mamawo gbɔ xoxo. Kura ƒome meva ɖo haɖe o. Woakɔ kɔ ɖo mɔtsri kura ƒome va ɖo haɖe o. Asem o. Aƒetɔ, Nɔvinye sela. Ho eŋme kpe ma, ewo ʋevi, nanɔ gbe bubuwo ƒe hawo. Menya be mefa va ɖo top oa? Tso, kɔ ƒe radio da ɖe top na nye, ebe ado dziku na Top FM 103.1. Eya ta akpe na fo, efo kɔdzo akpe enye nsɔ nyateƒe. Eya ta nɔvi, egba míele nu ƒo tso the main topic ke míaƒo nu tso ŋu eya nye be abe aleke wogblɔ be if the exchange rate is weaker alo if the fundamentals are weaker, exchange rate will expose us. The same way, rain yɛ ɖe etsidzadza ɖe ɖo le exposing Ghana ƒe mɔwo manyomanyowoa alo ewo ƒe mɔ ya nyoa? Medi mabia be afi ka nèle ene yɔm ana manya afi yi nèle potholes kawoe le alo woƒe mɔ ele fine a ene tso ko ne kɔ ne va yia alo potholes wole dzi. Mina woanya be teƒe yiwo miele potholes wole woava fill na mi elabe wodo ŋugbe na mi. Top Radio va kɔ ɖe. Wodo ŋugbe na mi be wa a womata ŋu ka construct emɔ bubu yeyewo elabe ga meli o. Míatɔ míekpɔ be dukɔ me sẽ gake ɖe Yewo ŋutɔwoe ka do ŋugbe be yewoa fill potholes wo ɖeɖe. Eya ta míatɔwo ne leke wò area le na manya fifie woƒe mɔ ɖe leke wòle le tsidzadza yiwo me tɔnye ya ɖe. Michel Town ƒe mɔ ya tso Timber Market even Timber Market yɛ from motorway after China Mall be nage ɖe Timber Market yɛ ne wokɔa potholes gã ɖeka le afima ɖe hɛ. Ne wokɔ ɖevi wota de me kura woa ayi me womakakpɔe o. Hafi nava dze roundabout Ashama runabout kakaka va ɖo Misha va ɖo Afariwa kaka va ɖo Matayeko afie nya amenuveve ko nye. Ashama tɔ ya womegblɔ ne kra o. Municipal Assembly ƒe opposite, just opposite the Municipal Assembly traffic light kra ƒoa wole kpɔ. Wometa le naɖeke wɔ. Leke va ke ɖe gbene yɔm. Gake gbɔdzrae nam. Maxlẽ messages siwo kaba. Good evening. Thank, thanks for your good job you are doing. This Ghana dear, only God we can pray for and he will help us. I ask song for my lovely father Kukubo Geoffrey. I am Kukubo Simon. Okay. Ame aɖe tɔe ma message yiwo yole vava. Eya tɔe ma. Eha ya eyi na o nye ƒe Mister Albert, Bra Albert. Ele ŋkɔ nye sem. Eyi na o tɔxɛ ɖe. Okay. Okay. Eya be good evening. I am Nature, watching you live from North Kaneshi. The road is more serious than something, Papa. North Kaneshi tɔ tɔ ma. Eya be aboso kan. Tso sɛka aboso kan fi ne tsi dza ene kpɔ mɔa wotɔ na ya be ele ele Ghana lo ele ele village lo ne le city. Egbe ƒe tsi ya dza ne kpɔ Kaneshi main road adzia main road Kaneshia awɔ nublanui na kasɔtɔ ya bobo mekagblɔ bo tɔ labe ya they are they are they are known for that. Kaneshi egbe ƒe tsi dza Kaneshi ƒe mɔdodo dzi ko kɔ yia awɔ nublanu na si be dam ye ewɔ nublani Ghana ɖe leke míekɔ le mɔ wɔ ke mía ya mele nu kpɔ be ɖe etsi na to under the the eh, nu ya o gɔta loo alo leke ne wowɔ mɔ vɔa ezongo tsi na va nɔ main road ya dzi etsi kple ʋu anɔ fighting for kple amegbetɔ Kaneshitɔwo baba na mi nudzralawo egbea ne kpɔ wobe nuwoa etsi fɔ nuwo katã very pathetic míedo baba ok aboso kan ya eye ene kpɔ bridge yi wole wɔwɔ emɔ yi wole wɔwɔ le aboso kan ƒe mɔ dzi circle aboso kan le afia it is so bad it is so bad gake we we are we are in it mawu ne ve mía nu ewɔ nublani ewɔ nublani miegbɔdzɔ nye gbe fifi lae miayɔ. Aɖe miaƒe susuwo eye miana míanya afi yiwo miele yɔyɔ tsoe, leke miaƒe mɔwo le, etsidzadza ya ɖe, leke wòkɔ le ayɔm fifi lae. Eya ta maʋu mɔ na wò zi ɖeka. Ayɔm le 0244 066 752. 0244 066 752. Efo Geoffrey, Efo Geoffrey Agbodzinshi. Authentic mama. O efo nye. Leke ye wezɔ. Mele ku yi o. Ele mɔ dzi goŋgoŋgoŋgoŋ. Mele mɔ dzi akpe we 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 dɔ wɔm. Akpe yi dzi. Ɛɛ emɔe dzi ne to to eva fia va dɔwɔƒe hafi gato gadzo ne hezɔn gbe sia gbea yame ŋusẽ lɔm nyo. Abe miwo hã miwo mɔwo menyo o nyo. Ta ne ege ɖe Zongoma fia, emɔ ɖe fu le Zongoma yi Gbetɔn fia, eɖe fu ŋutɔ. Gava do ɖe mía de ŋɔlɔ̃fi tso Fitɔ va do ɖe ŋɔlɔ̃fi va yi ɖe afi nyakomɔ ŋua, ya bo ya bobo ne te za ko me mede be naga ya ƒo. Etie dada me keke ame hafi ekuteƒo ekunyawo lia, eɖe fu eɖe fu. Oh, ani. Eɖe fu. Egetɔ menyo ɖe aƒetɔ manyo aƒetɔ ahe egetɔ ahe. Dɔme va le babia be ne míekɔ va abrɔaƒe boŋ manyo oa? Because míebe míele city ya ne kpɔ míaƒe mɔwoa, aƒetɔwo be mɔ kura ka nyo wu mía tɔ. Alo? Eta ne be ne yeaƒe ye ko bubu nɔ ame fifia ne yeaƒe kura bubu megale ame ŋu elabe aƒoɖi mɔ dzi hafi ayi abe ke fia ɖi ne va ɖe va wò dɔ fia ɖe hafi va do ɖe aƒe ene. Ewɔ nublanui. Ewɔ nublanui ta woƒe area menyo kura o, menye sigba? Menyo, menyo, menyo. Eye ke nye fi kalaƒoe magblɔe le? Ayigbe town. Ayigbe town. Ee, Latebi Ɔkrɛsi. Latebi Ɔkrɛsi Rose. Ɔ. Abe va do ɖe mía da bɔ le va ŋlɔ fi. Ame eve le to dzi na wò fonye. Ne ne nye ƒome agbodzi ŋuti kple ɖe anyi ƒome le aƒe kple dua. Kple lɔlɔ̃nu bɔbɔbɔ go ma wɔ ma. Wo katã woase miawɔe kpokploe, aƒemetɔwo. Meɖe ku ne le mɔ dzi, ewɔe zɔ aƒemetɔwo. Mekae le dziku do na le afi ma? Meka de me no. Woe zɔ. Efo. Ŋkɔ kple afi ne yɔ tsoe gbã. Ok, yi dzi. Samefa, míwo míagbɔ ni ma fia godzia, ŋtsɔ ya ko wova dzena ne gɔme abe dziŋu ɖeka ya ne. Mete Mawu no. Míawo tasi ɖe evewo katã dɔ ɖe be míawu ŋfia lo. Nukata? Elabe, elabe main road a, emɔ ɖeka ko le mía si. Megbe ŋgbitɔe le anya ye wova kaka be yewo wɔwɔm. I see. Edɔ, edɔ ne wɔ ga nakpo du ya me ke ne va dɔ wɔ ge le ye nakpo population le dua me. Míato edɔ dze be woawɔe 24 hours day and night a ne ŋke ŋdi hafi woava nɔ emɔ katã ablock emɔ be miafia to En, vɔ mɔ ɖeke mele mía si o. Enu ma koŋue kuna dzi nam be a ne ne yi America yevuwo dea kasia ne be eŋu be akea wowɔ mɔ gake míawoa woava nɔ mɔ wɔ le traffic even At the hour yi ke amewo le traffic me va yina. Samefa, enye egblɔ me lɔlɔ sia ne Eseme. ko store yiwo katã, store yiwo katã le Nima ŋua godo afia yi katã ame aɖeke megale store ʋum o lo. Nublanui, Mawu neve mía nu. Ta mía gbɔ. Nasisiwo, nasisiwo va ƒle agba fia ke dza wo ve ŋu kaya yewo viwo na fɔ ya dogoe. Fike ne kpɔ ʋua le, ne ebe yeatɔ hã, task force viwo megatɔ na akɔ agba o. Ame eve le to dzi le ŋkɔ se. Samefa, nye ha gbãtɔ ne yi na wò ŋutɔ. Evelia na yi na danye lɔlɔ kple ƒonyemetɔwo katã. Akpe, hello aƒemetɔwo. Miawɔe kpokploe ta. Hello aƒemetɔwo. Yo, ava le ƒonyagbe me yɔm tso Nima, nye ŋkɔe nye Fred. Ok, fo Fred, Nima. Eh, meɖe kuku miaƒe mɔ ɖe, menye Terminal 3 koe nye ege alo Ghana. O. Nu, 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 nu zã ɖe nu na mi vie. Nu koe medi be magblɔ. Akpe ta Nima ƒe mɔ menyo o sigba. Eye wova wo ŋutɔ be ɖe ma yewo be yewoadzro ɖo vɔ lackadaisically nye menya leke hã megblɔ go woziɔ asi ɖe dɔ ŋu. Wole wɔ viɖe viɖe ko le wo ŋutɔ ƒe ɣeyiɣi nu. Meble o go egba tsi ya dza ha mm. Ke ne mia ŋutɔ miele kpɔ be eh, ame aɖeke mava ble mi ŋkeke vie ke susɔ koa, mialé ŋku ɖe nu ŋu. Ame eve le to dzi. Ayo hum gbãtɔ yi na wo ŋutɔ. Evelia, ne nye Mawu yi ke wɔm nye ŋkɔ se ma ke wòayi nɛ. Leke ne do hu sese ya, it is so bitter. Hello, aƒemetɔwo. Hello. Hello, good evening. Good evening. Ŋkɔ kple afi ne yɔ tsoe. Akpɛnɔ be exɔm le kaƒomɔ dzi me yɔm tso Gbawe Mala. Nye ŋkɔ nye Kofi Lolo. Ku Kofi Lolo. Yi dzi na fo Kofi. Okay. Akpɔnɔ ko be program egbe nya me ma yɔ ma se nye va idea. Eh, nyateƒe nya ye me zɔna asiama mɔ dzi gbe sia gbe, especially ata ɖeka be mɔ ya gblɔa. Enye nyateƒe paa, mekuna company ʋu ta mi run na asiama anytime, all the time mi run na asiama. Nyateƒe sɛɛ mi be ʋua mi kɔkɔ yina asiama ta amegãwo ne dze agba ɖi ne woakpɔ ata ɖeka ma be mɔ mɔ yawo me nyo wa, ne woadze agba ne woatake emɔ ma ne mi sia, mi ɖe ŋku ne wo. Okay. Wova nɔ zi ezia dzi ko ɖi. Ne woakɔ woƒe lɔlɔ̃nu akɔ nɔ woƒe nu wɔm o. Ke tax ya xem míle le dukɔ me ɖe, tax ŋka wokɔ wɔwɔm ne mí fia? Mawu ne ve mía Ekpɔ nu. be ʋu le, ekpɔ be be ʋu le sisia kɔe yi shop, sia kɔe yi shop a. Ne wɔ ne be ne kɔ ʋu kɔ yi shop ka ke mía amegãwo hele dziku kpɔm le mía ŋuti abe mía ŋutɔwoe le ʋua gblẽm gake moreover be emɔ ya me nyo oa, ye ta ʋuawo gbegblẽm la. Ke amegãwo hã bɔbɔ office instead of be woa ano nu ƒua, woɖo to ava nɔ Woɖo dziku to. do, a dziku do ɖe mía ŋu. Mawu ne ve mía nu sia, wole sem. Akpe na wò. Ame eve le to dzi. Amen. Amen. Bye. Hello, efonye Kitiwa Michael. Fonye. Eyo, kɔnye nye Michael Kofi Kitiwa aka Efo Gallon. Bele nu tso ƒo tso Spintex Road. Ye. Ɛhɛn, mele ku ɛhɛn, emɔ ƒe nya ya la eɖe fu. Gake eyi ke ele veve ɖe nam nye tso asiama kɔkɔ yi ɖe asie nya. Enye míaƒe mɔ dzi ya afi ma ko mi tso na yi sia yi. Ta mi le kuku ɖe ne government. Tse. Awɔ nu tso asiama mɔwo akpe. Ame eve le to dzi. Yo egbãtɔ yi ne efo Bismarck koka eto avene deme. Ele ya ŋkɔ se ne se ɖeka le me. Eɖu wò ɖe dzi. Evelia yi ne mina míawɔ ɖeka ne tuna nyo habɔbɔ to Kpe hello. Hello. Efo Wezo ƒemetɔ. Wodɔ efo nye. Mawu ta lɔ. Bɔbɔ radio aɖe me. Ŋkɔ kple afi ne yɔ tso efo. Ŋkɔ nye John. Meyɔ tso meyɔm tso Again. Mi katã míele gɛgɛ ƒe akpa ka. Again, what do you call it? Asale Boche. Sade Boche. Okay, yi dzi efo. Nye edɔ nyuie wɔm ŋutɔ. Kpe. Gake, information be ana mi fifia tso telephone number ke míayɔa, mete mete ŋu na mi telephone number o. But menya na is it 199 or 991? 199 eke nye Ghana ƒe emergency line enye fire service ƒe line kɔ. Ele very important ita numa number ma ɖo be na nya be number yi wònye ye na na mi correct number. Ele very important. Akpena awe dɔ. Mɛrɛko akpe akpe mia check na o ke emergency line ma ame geɖewo hã wonye kra xoxoxoxo. Hello aƒemetɔ. Hello. Wezo ŋkɔ kple afi ne yɔ tsoe. Mɛɖe kuku enye kɔku ɖe asu me, tso kɔmɔdu. Yi dzi nam. Ya me fa akpɔnɔ dzagba be ne ŋku ɖo ƒe dzi mía mi ŋku ɖo ma fa dzi ko mía nu wɔne ma. Kpe. Mede ku míame dukplɔ míame dukplɔ ya kple yi me vice aɖi. Mede kuku ne Ghana tɔ especially míame eʋawo. Wɔme eva mo susu mu ɖe eʋawo ŋuti o. Wo míame wo míame ku míame ku ko dzi mo le gake mawo ta mía gbɔnɔ ge wo ŋkpɔ ɖu ƒe gbe sia gbe. Emɔ ɖeke fi ma le Ghana dukɔa fifia ko nàgblɔ be mɔ nyo. Mele klapi ne va to klapi mɔ dzi ye ŋutɔ yi me de du me ma emɔ ɖeke ɖeke fi me nyo. Authentic Mama, the 103.1 FM. Oh, ha, do, hello, aƒemetɔ. Hello, aƒemetɔ fo Peter Draya. Ee, godo. Anya Palestine tɔ. Palestine tɔwo li lo. Akpe. Leke wo le dɔ dzi. Mɛrɛku. Yo, ŋkɔ nye nye Peter Dra, yɔm tso Anya Palestine. Okay. Ekpo egba wò dzi egaƒodzo efɔ etsia dze wò dzi na fa hafi gake nye ma nye leke wò dzi elabe enuwo menyonyo. Enya ɖe fu la. Ta na wòe vɔ ko na be edzi etsi fafi aɖe na no. Ko ma va wɔ ma tɔ. Ekpoe dziɖuɖu ya ɖe womeléna woƒe aɖe hafi ƒoa ŋu o. Yae nye nɔnɔme yi ke le dziɖuɖua katã si. Womeléa ɖe hafi ƒoa ŋu o. Fia ɖoko fia ko be womebubu dem mí dukɔmeviwo ŋuti o. Elabe enya yi katã gblɔm nele fia. Woawo anya do go agblɔ na wo be enya gblɔm nelea mele eteƒe o. Elabe enyo gake wo negblɔm bubue. Ya ta ye megblɔ nya nenema ɖo. Ta womeléa ɖe hafi ƒoa nu o. Be miaƒe mɔ Matso. ɖe enyoa? Ne kpo tso school junction, just emɔ kpui ɖe tso school ne to anya market ye míegblɔna ko naɖiɖi I think that will be around manye mita nenie ma yɔ o kpui ɖe ko nadze ɖe school junction ayi ɖe Palace Town na. Oh, wote me be ne kpo teƒea vɔvɔ ɖɔ ɖo nenye be srɔ̃wo fu le srɔ̃wo sia adzi vi kaba yi ke ŋkeke meɖo hafi wòadzi vi oa, Ame eve le to adzɔ dzi. ɖe edzi. Mawu ne ve I'm mia nɔ. telling you. Ta menye nane yi ke de mia dzi o, vɔ nu ma le fi ma fia eƒe gbogbowoe nye yo. Gake ɖe Mawu ɖokɔ eve mía ŋu be míakpɔ ŋgɔgbe ɖa. Eya de ko no va do fi mi ko ne miabe le dɔwɔ ko miabe te mia ame eve le ame eve le to dzi doa. Akolia wòle fia makoe ne wò ŋutɔ kple wò ƒomea kple su be wò dzi nafa. Aƒemetɔwo. Ewoe zɔ sister. Sister Comfort. Le yɔyɔ tso Pig Farm yi dzi nam dada. Dad, mama, mama, menye nya ɖeke ne ŋkeke ɖo míaƒe agbe.